Headlines kan mga bareta, pangbabadil sa dating barangay kapitan sa banwaning San Jose Camarines Sur, padagos pang pinag-iimbestigaran. Eksperimento sa pagbugtak ning Tri-Mobile Waiting Station sa Syudad Dingnaga, madurar ning sarong bulan. Oplan summer vacation andam na ilatag kan Milaor PNP. Milaor zero fire incident sa nakalis na tulong bulan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapagatod Bareta. Padagos pa ang ginigibong pag-iimbestigar kan San Jose Municipal Police Station sa pambabadil sa dating barangay kapitan kan barangay Katalutaan San Jose Camarines Sur kan Sudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Mayo pang may tukdong sospek ang San Jose Municipal Police Station sa nangyaring pambabadil kidating barangay kapitan Jonathan Clidoro kang barangay Katalutoan San Jose Camarines Sur. Pasado alas 2 hapon kasudma, biyantaras na yaon sa luwas ang biktima. Suzuki Police Staff Sergeant Nue Paterno kang San Jose Police Station. Naka-helmet as in face mask ang sospek, naluna din motorsiklo. Ini po nangyari kasudma pong alas 2 gisning hapon. Habang ang biktima po nakatukaw po duman sa may kahoy, may kaulay. So bigla na sana po siyang binadil kang dainabis tong suspect. Kaya ining suspect po, bali dainabis to nin hulita. Naka helmet siya tapos naka face mask na ito bagang garo lipod ang sayang pandok. Maging ang motibo asin kung may koneksyon sa eleksyon ang insidente ang daipaman masabi kang PNP. Kaso bago po nakaulay ko so IOC kayo ni. So far sa pag-investigar niya, may pa po siyang nahiling na motive personal or related ini sa election-related incident. So may pa po kitang nahiling na motive po. Kabali sa lakdang kang PNP sa Nusengunyan, iyo ang maghanap ng mga CCTV camera sa lugar kung saan posibleng nag-agi sa pagdulag ang sospek. Ang sa to yung mga kapulisan na nag-iikot na po para makuha so mga CCTV footage po dyan sa pinag-agihan ka itong suspect. Kaya sana po masolusyonan ining nangyaring insidente na mabisto itong suspect. Biantras tanto yaon ngunyan sa ICU sa Bicol Medical Center ang biktima asin nasa unstable na kondisyon sabi pa kang PNP San Jose. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Police Staff Sergeant Noe Paterno kan San Jose Municipal Police Station na yaon ang presensya kan kapulisan kang sa inabanwaan sa lambang pagtiripon kan mga kandidato sa San Jose Camarines Sur. Ini para masiguro ang pasi-orden sa lugar kung saan nagkakaigwanin pagtiripon ang mga kandidato. May mga programa po ang PNP Digdi arog ang Comelec checkpoint, so daily po ginigibo mo yan. And then pira kayan naglilibot po ang samuyang mga kapulisan kapag may political rally para sa safe and sa katuninoan kang ano po mga activities nila. Basic firefighting pigtokdo sa mga estudyante sa Minalabak, Camarines Sur. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Aktibo ang naging partisipasyon kan mga estudyante sa grade 8 as in grade 9 sa banwaan din Minalabak, Camarines Sur sa isinagibong basic firefighting competition sa pangingenot kan Bureau of Fire Protection. Patiribayan sa inaapod na host evolution kung saan nahiling Enricas asin kanya-kanyang teknik kada team. Ang kada host preparation or host evolution, may mga ano yan, may mga purpose po yan. Ang single donut, double donut, ang butterfly, may mga purpose yan sa firefighting technique na nakano po yan sa istasyon. Yan po naka-prepare, lalo na po sa fire truck. Itong mga accordion, itong double donut, yan po ang naka-prepare na mga fire hose na madaling makuha, madaling ma-layout kung kasong may responde. Ini nagserbi naman na training sa 48 estudyanteng partisipantes, sindaan magiging initial na respondents asin katuwang kan BFP and kaso magkaigwan manin kasulo asin iba pang kalamidad sa eskwelahan. Nadidevelop ang awareness kan mga aki manungot sa kasulo asin kung paano siya may iwasan. At the same time, nagtataon nining motivation para sa mga aki para sa indang future career. If ever
na sa indang ma-realize na sinda ay fitted for the work and career sa Bureau of Fire Protection, that would be a great opportunity para sa inda na ma-engage sa araw kaning programa na pigtutulod kang Bureau of Fire Protection. Cindy Cuesta para sa GNN CV48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, pon Enero ngunya na taon, hasta ngunya na patapos na ang Fire Prevention Month, mayo subot na irehistrong kasulo sa banwaaning Minalaba, Camarines Sur. Kung kaya, nagpapasalamat man si Fire Inspector Adonis Vargas na mayo sindang narespondihan nin kasulo. Alagad padagos man ang saindang pangapodan sa mga residentes na maging malikay mangiraray. Pasalamat po kami. Salamat kami kay Lord. Hindi po sa samuyang jurisdiction. Paglag po kang 2020 tumayo man lang nin kasulok na nangyayari. Mayo pang recorded na fire incident dito sa Minalaba so far. Ganyan na first quarter mayo pa po. Maski nakakamati na ang Camarines Sur ning mainit na kamugta kaning panahon, mayo pa man subot ininin epekto sa mga may pinagmamantiner na fish pond sa probinsya. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Brito. Layman apektado ngunyan ang magkakaparang fish pond operators sa probinsya nin Camarines Sur sa pag-abot kan summer season. Sigun Kemeraan Aguilar, nagmamanehar kan fish pond sa Barangay Plansa, Banwanin, San Fernando. Dawa na mainit ang panahon na ngunyan, dahil pa man naapektuhan ang mga taman nindang tilapia. Dagdag bawas po ng tubig. Kasi pag mainit po, hindi po natin maiwasan na meron pong mga namamatay talagang isda. Wala naman. Wala naman gaanong Kahit first time pa lang namin nung last September 15 yung una namin harvest. Pag-abot man sa presyo kan sira, dahil man sinda naglangkaw nin presyo, asin solamenteng nasa 100 pesos na hasta 120 pesos ang pabakal, lalo na sa mga pagtaraid na banwaan. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa masunod na simana, mapuo na sa syudad ng Naga ang eksperimento sa pagkakaigwa ng waiting station para sa mga Tri-Mobile. Susugman kay Mr. Rene Gumba, pamayokan Public Safety Office kang syudad ng Naga, madunar inining 30 aldaw ang gigibuo na eksperimento sa pagkakaigwa ng waiting station sa sentro kan syudad. Pag nagpo ng experimentation, dumana lang sa mga lugar na ito. Mayo ng ibang tutugutan na lugar na pwedeng halatan kang mga Tri-Mobile. So we hope that either this week or next week po makapuo na kita. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Oplan Summer Vacation liwat na inilatag kan Milaor PNP ngunya na Semana Santa. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na. Your one-day quality printing. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante. Ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na baging alerto asin ligtas. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga.
Padagos pa sa mga bareta, matapos magpaluwas ning resulta kan survey para sa mga nagkakandidato sa pagkaalkalde kan Siyudad ning Naga, ang Ateneo de Naga University. Mayo man subot epekto ini para sa kandidatura ni Mr. Tato Mendoza. Uyang sa kuyang report. Daisubot apektado si Mr. Tato Mendoza, nagdadalagan sa pagkaalkalde kan Siyudad ning Naga sa resulta kan survey na ipinaluwas kang Ateneo de Naga University. Sigun pa kay Mr. Tato Mendoza na pigre-respeto niya ang survey kay nasambitan ng eskwelahan. Pigre-respetaran ko yung survey na ginibo kang Ateneo ta malinaw man baga duman sa survey ninda na ang sinurvey man lang ninda is the Ateneo community. Kung sisay nga ni duman sa community, kung mga empleyado ba yan, or estudyante, or si mga alumni, dahil man malinaw. But at any rate, ako kaya, dahil ko naghihiling duman sa negative, duman ako sa positive. Apwera pa kayan, nagtutubod ang alkalde na ang tunay na resulta, iyo ang aldaw kan Pirilian. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, sa tahaw kan pagkampanya kan kandidatong si Tato Mendoza, saro ang pagtio sa Siyudad ning Naga ang nahihiling niyang kaipuhan tawaning prioridad. Ako ang dapat siguro ma-address talaga muna ngunya ng pagtios kan tao, tagaro grabe. So ako ang pakiulay ko kayan sa mga nanunungdan. Si mga dapat na ayuda, dapat na i-release ninda, bako itong pagpaparataraguon ninda, tagagamito ninda sa ibang bagay. Sa satuyang police report, Oplan Summer Vacation kan Milaor PMP liwat na inilatag ngunya na Semana Santa. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Preparado na ngunyan ang mga personahes kan Milaor Municipal Police Station para sa pagbabantay sa tinampo tanganing syerto na salbado ang mga biyaherong maagi sa banwaan pasiring sa manlain-lain na lugar sa Camarines Sur ngunyan na bakasyon. Sigun kay Police Lieutenant Rolando Malaluan, ang Deputy Chief of Police kan Milaor PNP, igwa naman sindanin pag-urulay manungod sa deployment asin paglag tent sa gilid kan tinampo para sa mga personnel kan PNP na mamonitor kan mga biyahero na maagi sa banwaan ngunya na bakasyon asin pag-abot kan Semana Santa. Ang banwaan kong Milaor, kaning summer, anong Maharlika Highway po kami. Ma-establish po kami dyan katong sa Sombak tayo, itong summer vacation na ma-establish po kami dyan katong malag kami tent para sa personnel na ma-monitor katong mga biyahero, mga bakasyonista na maagi bisa po sa banwaaning Milaor. Hindi po kaya from Manila to yun po niyang agihan. Then may personnel ka 24 hours dyan na kang kasiguruhan kang sa tuyang Illegal na pagtienda ng karne o hot meat sa arinma na parte kan Siyudad ning Naga, higot na binabantayan kang Naga City Abattoir. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Ang basang-basang na pagtinda nin karne na mayong nagkakanigong permit ang mahigot na pigtututukan kang Naga City Abattoir. Sigun kay Robert Acabado, pamayaw kan NCDA, daiman malangkaw sa 15 pesos per kilo ang bayad sa pagpapabuno asin garantisadong malinig pa ang karne. Nagtitinda naman, duman siya nagpapabuno. Duman lang sinda. Magtinda, duman lang ang karne. Pag pigluwa siya, hot meat yan. Daiman ipinagbabawal ang sadiring pagbuno sa mga okasyon. Ang urolay dyan, basta itong pigbuno mong hayop, dahil mo itinda ang karne. Okay. Dahil mo ipabakal. Pag pinabakal mo yan, na dahil man buno sa buno sa accredited abattoir, yan, illegal yan. Pero kung pigbuno duman sa baryo baga, sa banwaan, na panghanda lang pang personal, pwede yan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Kinumpirmar ni Al Noel Asis, Assistant Vice President Principal kan Basic Education Department kang Naga College Foundation, na pinaghahandaan na ninda ang limited face-to-face class
para sa senior as in junior high school. Posible subuot pagkatapos kan Semana Santa. Makakapuuna kan limited face-to-face. Mientras tanto, may schedule naman subuot ang Naga Khalid Foundation para sa graduation as in moving up kan mga senior high school as in junior high school sa masunod na mga bulan. Limitado man ang iimbitaran para masiguro na masusunod ang mga health protocols. So far ngunyan, handang-handa na po ang Naga College Foundation Basic Education Department sa tutuyang gigibuhon na limited face-to-face. Where in fact, nagpuuna po kita para sa senior high school, grade 12. Ongoing pa sa indang face-to-face, limited face-to-face, particularly po sa STEM strand, especially duman po sa may mga laboratory subjects. Ongoing na po sila ngunyan. And so far ngunyan, sa tuyang grade schools and sa tuyang junior high school, we are planning po to have it this coming April. Once na na-finalize mo na po sa gabos na preparation, sa mga dapat pangihanda. And hopefully po, after makapagtalk kami ng orientation sa mga magurang, after Holy Week po siguro, we can already start this limited face-to-face. Situation po, nakaset na po kita sa satuyang grade school sa May 24. Sa satuyang junior high school, grade 10 moving up is on May 25. Ang satuyang grade 12 senior high school is on May 26. As in yan po ay gigibon nga to face-to-face manggiraray. Pero still limited kasi po limitado lang po ang satuyang imbitadong mga bisita. Particularly po sa mga magurang, ang samuyang plano dyan as approved by the DepEd is 1:1 lang po. Sarong estudyante, ang kaibanan niya po sarong magurang o sarong guardian. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City.